Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dulur. Oke, kali ini kita jumpa lagi ya di channel Kiano. Lama kita nggak ketemu lur. Kali ini alhamdulillah dapat kesempatan lagi review brewok ya. Kali ini brewok persiapan demo gitu. Jobnya agak berbeda ya. Biasanya karnaval sama cekson. Kali ini demo. Ayo Mas. Oke Mas Adit. Nah ini udah mau cekson lor. Operatornya ini Mas Adit ya. Brewok tim 2 ini. Cekson. Oke. Kita lihat kali ini brewok demonya bawa berapa subwoofer lor. Ini ada box Brelab ya. Box gagasan baru dari Mas Bre. Terus yang kiri kanan ini boxnya pakai pelanar loh. Luar biasa ya, untuk demo aja brewok pakai 12 subwoofer loh, kayak karnaval ini gitu. Lenrenya custom dress ya, itu ada 12 unit 3 baris masing-masing 4. Ini adalah armada tim 1 ya. Ini brewok armada tim 1 loh. Semuanya sudah ready, tinggal cekson, tinggal dibunyikan aja. Lokasi demo nanti di Kankap Kanigoro ya, ataupun di kantor Bupati Blitar loh. Nah, ini bener-bener spek karnaval ini yang dipakai. 12 subwoofer ya. Kolaborasi antara box Brelab dan box planar. Sekarang lagi parkir di depannya Polsek Kanigoro lur, atau di sebelah baratnya lampu merah perempatan Kanigoro ya, atau yang lebih pas lagi di sini di ruang terbuka hijau Kanigoro Blitar. Itu lur, ini nanti demonya akan dimulai jam 9 ya, jam 9 jam 10. Nanti berjalan dari sini, dari depan kantor polisi Polsek Kanigoro menuju ke barat, dan nanti berhenti di depan kantor Bupati Blitar. Nanti aspirasinya di sana, penyampaian aspirasi, penyampaian unek-uneknya. Peserta demo sudah datang lur di sana ya. Tuh pesertanya nanti di sebelah sana, pakai baju hijau-hijau itu ya. Terus juga ada atlet-atlet nanti ya, karena ini KONI demonya KONI Blitar di sana. Oke lur, sementara itu dulu ya informasinya. Nanti kita tunggu perkembangan dari brewok audio selanjutnya. Wah, ada Rubicon lewat loh sana, keren. Terima kasih, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.